أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьал къояз, гьезда гьоркьоб жакъадгиха нилъехъ тӀоритӀулел руго ригьин гьабиялда хурхарал мажлисал, тадбирал. Гьаб нилъ жинда жанир ругеб моцӀ РабигӀул-аввал, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьавураб моцӀги бугелъул, дие бокьун буго жакъад бицине гьеб ригьин гьабиялда хурхарал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннатал. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумруялъул бицунаго нилъеда цебе-цебеккун чанги нухалъ рагӀараб буго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ولدت من نكاح لا من سفاح», – абун. Дун гьавурав вуго никахӀалдалъун, дун гьавурав гьечӀо сифахӀалдалъун абун. Ай гьалъул магӀна: дун гьавурав вуго хӀалалаб къагӀидаялъ данделъарал рос-лъадиялъе, дун гьавурав гьечӀо доб ислам бачӀинегӀан цебеккун букӀараб данделъулеб къагӀида, жакъад нилъерги гьечӀищха чанги батӀияб къагӀида данделъулеб, гражданский бракайила абун, цинги сожительницайила абун, гъодинабго жо доб мехалъги букӀараб, гьелдасан гьавурав гьечӀо дун. Дун гьавурав вуго хӀалалаб бацӀцӀадаб къагӀидаялъ данделъарал рос-лъадиялдасан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьелда хурхун аварагасул лъади ГӀаишат радияллагьу гӀангьа абулеб буго: «كانت مناكح أهل الجاهلية على أربعة أقسام». Доб ислам бачӀинегӀан цебеккун, жагьилаб заманалъ данделъулеб къагӀида, ригьин гьабулеб къагӀида ункъо батӀияб букӀанила. ТӀоцебесеб مناكح الرايات. Ну, дословный перевод гьабунани, байрахъалъул данделъи буго гьелъул магӀна. Ай, гьелъул букӀараб къагӀида, цо тухаб, лъикӀаб гуреб гӀамалалъул, хьвада-чӀвадиялъул гӀаданалъ жиндир рукъалъул нуцӀилда чӀвалаанила байрахъ. Ва гьелдалъун лъазабулаанила бихьиназда жий гьадин гӀадан йиго жиндихъе рачӀа абун. Гьеб букӀанила цо къагӀида, ва гьелъухъа бихьиналги рачӀунаанила. КӀиабилеб къагӀида букӀанила цо пуланаб къабилаялъул чагӀи, цинги аскӀоре цогидал къазе риччачӀого, гъорлъе цоги чагӀи къазе риччачӀого, жал рачӀунаанила пуланай гӀаданалъухъе, цинги гъолъулгун сордоги балаанила. Гьанже гъолдасан ккараб лъимер, гьал жиндихъ сордо барал бихьиназул бищун цӀикӀкӀун лъида релълъараб бугеб, гьагъабасул гъосде гӀунтӀизабулаанила гъоб лъимер. Гьеб букӀана кӀиабилеб къагӀида данделъулеб доб ислам бачӀинегӀан цебеккун. Лъабабилебги букӀанила никахӀул истинжаб, гьанже гьалъулги хаб дословный перевод гьабунани, отборный, тӀаса бищараб ригьин абураб магӀна буго гьанже гьалъул. Ай, гьеб кколеб букӀун буго. ГӀаданалъ, пуланай гӀаданалъ, жиндир лъимер хирияб, тӀокӀаб гъодинаб букӀинелъун, жиндир черх хӀалал гьабулеб букӀун буго халкъалда жани, жамагӀаталда жани, жив цинги кутакав, жив гьадинав лебалав абун, машгьурал бихьиназе. Гьабураб лъимер гъодинаб долго гӀадинал рукӀинеха. Ва ункъабилеб, абулеб буго ГӀаишата радияллагьу гӀангьа, «النكاح الصحيح». Ункъабилеб къагӀида букӀанила доб мехалъги, ислам бачӀинегӀан цебеккунгиха, жиб данделъулеб къагӀида хӀалалаб къагӀидаялъ. Ай, исламго гьечӀонанигицинха жакъад, масалалъе, чанги бугоха, исламалдаги гьечӀого данделъарал рос-лъади. Гьанже гъол чагӀи исламалде рачӀанани, гъозул магьари цӀи гьабизе кколаро. Гъозул хал гьабула. Исламалда рукӀинчӀеб мехалъ, гъозул къавмалда жаниб гӀадат билълъараб, гӀадамал тӀад рекъараб къагӀида данделъулеб рос-лъади гьагъадинаб букӀун батанани, гьеб мехалъ исламалде рачӀун хадусал магьари цӀи гьабизе кколаро, цӀидасан магьари лъезе кколаро. Гьелъ хӀукму буго шаргӀалъул: «نكاح الكفار صحيح على الصحيح», – абун. Капуразул данделъи, ригьин, гьеб хӀалалаб букӀунила, гьединаб сахӀихӀаб битӀараб кьучӀаб рагӀиялда бан абун гьединаб хӀукму буго. Гьанже гьеле гьеб ункъабилеб къагӀида абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ولدت من نكاح لا من سفاح». Дун гьавурав вуго гьеле гьеб никахӀалдалъун, дун гьавурав гьечӀо сифахӀ, ай хутӀараб жиб зиналъун рикӀкӀунеб къагӀида, гьелдасан гьавурав гьечӀин дун, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуб валимат абураб рагӀи буго шаргӀалда жаниб, гьединаб термин буго, гьелъул магӀна ккола нилъер мацӀалда абунани бертин. Бертин гьаби, гьеб ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат. Жакъа нилъ, алхӀамдулиллагь, гьанже ругьунлъун ругелъулха, гьарулел бертаби гьаризе, шаргӀалъул нухдасан, исламалъул нухдасан, жакъад цо-цо чагӀаз жеги-жегиги гъоб берталъ ахӀулеб мехалъ, хӀинкъун гӀадин хола гъоб бертин абураб рагӀи, цо-цояз хадуб скобкабазда хала мавлидалдейила абун. ХӀакъикъаталда, гъоле гъоб мавлид ахӀун, ханлъица гъодин абиялъе гӀоло, мавлид ахӀун гьабулеб бертин гъоле гъоб ккола бертинго, хутӀараб дужа ккола гӀасилъи. Гьелъ бертин гьаби, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат ккола. Гьеб суннат букӀин чӀараб буго аварагас жинца кӀалалъ бицунги, гьеб чӀараб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинцаго гьабунги гьедин. Жинца Сафият, радияллагьу гӀангьа, жий йукӀарай, жугьутӀайлъун йукӀарай, хадур ислам босарай гӀадан, гъолъ ислам босараб заманалъ ва жинца лъадилъунги ячараб мехалъ, аварагас бертин кьунила, ай къо кьунила асхӀабзабазе, радияллагьу гӀангьум, гьаб ролъул кашаги гьабун, чамасдакги кьун, гьадин къо кьунила бертадул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва гьединго ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф абулев сахӀабиясда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أولم ولو بشاة», дуца бертин гьабе, дуца къо кье, цо гӀиялъа жо хъунгила абун. Гьанже хадуб буго нилъеда лъазе ккараб чара гьечӀо цо шаргӀалъул хӀукму гьеб бертада хурхун. Хириял диналъул вацал, берталъ ахӀи бачӀараб заманалъ мун берталъе вачӀа абун. Гьелъул хӀукму ккола фарзу гӀайн. Гьелъул магӀна, жив-жив чиясда тӀадаб жо ккола берталъ ахӀараб мехалъ ахӀаралъе жаваб гьаби. РукӀуна гъура исключениеби, рукӀуна гӀузраби, инчӀого чӀезе шаргӀалъ ихтияр кьураб, гьеб хадуб бицина. А так, целом гӀам гьабун абунани, берталъ ахӀараб мехалъ, ахӀаралъе жаваб гьаби тӀадаб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها». Нужер цояв ахӀараб мехалъ берталъ, берталъе вачӀайила гьев. Цоги хӀадисалда абулеб буго: «شر الطعام طعام الوليمة». Бищун квешаб тӀагӀам бугила бертадул тӀагӀам. Кинаб гъоб бертадул тӀагӀам? Жинде бечедал чагӀиги ахӀулеб, мискинзабиги ахӀичӀого толеб. Гьеле гьеб тӀагӀам бугила бищун квешаб тӀагӀам, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ва хадуги абулеб буго: «ومن لم يجب الدعوة فقد عصى الله تعالى ورسوله». Берталъе ахӀураб мехалъ ахӀун жаваб гьабичӀев чи жив гӀасилъана Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласегила абун. Ва цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أجيبوا الداعي فإنه ملهوف». Нужеца ахӀарав чиясул, берталъ ахӀарав чиясул ахӀиялъе жаваб гьабе. ХӀакълъунго гьев нуж ахӀарав чи, гьев чи вуго жинда тӀаде къо ккарав чи, жинда тӀаде хӀал ккарав чи вугила гьев, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъецаги абуларищха, бертин букӀунаро, цинги цо чияс цо рукъалъ кьолеб жо, бертин букӀуна тӀубараб халкъалъ гьабулеб жойила абун, гьадинаб магӀнаялдаха. Нуж ахӀараб мехалъ берталъ, жаваб гьабейила ахӀарасул ахӀиялъе, гьев тӀаде къо ккарав, тӀаде хӀал ккарав чи вугила гьев. Гьанже цинги гьеб берталъ ахӀараб мехалъ ахӀун гьенире инги, гьеб жо аварагасул суннатги ккола. Ва аварагас гьел берталъ ахӀун арал чагӀазе абулеб буго, нуж жинде бищун рокьулел чагӀи ругила абун. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «أبصر النبي صلى الله عليه وسلم», аварагасда рихьана руччабиги лъималги, «مقبلين من عرس», жал рачӀунел берталъеги ун тӀад руссун. «فقام ممتنا», гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьел кӀодо гьарун тӀаде вахъанила. Ва жинцаги абунила: «اللهم أنتم من أحب الناس إلي». Я Аллагь, нуж гӀадамал жинде бищун рокьулел чагӀи ругилан абун. Ай, Аллагьумма, я Аллагьилан аварагас абиялъул магӀнаха, гъоб гӀарабазул абулеб къагӀида буго, гъодин абула баракаталъе, гъоб цебехун гъоб рагӀи. Яги гъолъул магӀна буго, я Аллагь, дуца нугӀлъи гьабе, гьал берталъе ун рачӀунел гьал чагӀи жинде гӀадамазул бищун рокьулел чагӀи ругилан абураб. Гьанже берталъ ахӀараб мехалъ, гьанже тӀадаб бугин абунидалха нилъеца. Ва суал захӀмалъизехъин буго гьеб мехалъ. Берталъ ахӀараб мехалъ ахӀичӀого чӀезе, инчӀого чӀезе тӀаса кколел, цинги тӀаса ккезабулел гӀузраби руго. Гьезасан ккола, масала, жив унтун вукӀин, гьезасан ккола жив унтарасе хъулухъалъе вукӀин, масалалъе, чи хун гъов къачӀалев вукӀинха хабалъ лъезе. Цинги цӀа ккун, яги берталъ иналдалъун жиндир боцӀи холеб букӀун, яги боцӀи бикъизехъин букӀун жив аскӀов гьечӀонани, нухда жиндие зарал щвезехъин букӀун. Гьал рехсаралъун ругел сабабал руго, хӀакъикъаталда, жамагӀат какде инчӀого чӀезе гӀузру кьолел, гьал сабабал руго, рузманалде инчӀого чӀезе гӀузру кьолел, берталъ инчӀого чӀезе дагьабги цӀикӀкӀун мустахӀикъаб ругила гьел гӀузраби, абулеб буго аварагас гьаб шаргӀалъул хӀукмуялда. Хаду, берталъ ине тӀалъи тӀалъула гьадинаб къагӀидаялъ. Нилъеда лъала, берталъ ахӀи букӀуна гӀемерисеб мехалъ кӀиго къагӀидаялъ. Цебеги букӀуна гьедин, гьанжеги буго гьедин, гьал телефон раккун хадусала. Цебе берталъ ахӀи бачӀунаан, цо рузманаса хаду къватӀиб яги гӀакӀа ахӀун лъазабулаан, нилъер кинабго жамагӀат берталъ ахӀулеб бугин абун. Гьанже цо-цоязда гъоб цӀар-цӀарккун абулаан, мун берталъ ахӀулев вугин, яги бачӀунаан цинги пригласительной. Жакъаги гъолдаго релълъараб къагӀида буго, амма телефоналда. БачӀуна группаялде сообщение, нилъ пуланал чигӀаз метер сезе берталъ ахӀулел ругин абун. Гьанже бачӀуна духъа в личкуги сообщение гъодинго, мун берталъ вачӀа. В личку бачӀараб, дуда цӀарккун лъазабураб яги духъе приглашение бачӀараб хас гьабун духъе, гьеле гьединаб бакӀалда шаргӀалъул хӀукму буго, тӀадаб буго берталъ инзе. Гьеб берталъ иналдалъун жиндие захӀмалъи щолеб гьечӀонани, кинаб захӀмалъи? Масала, рикӀкӀад бакӀалъ букӀун сапаралъ инзе вахъизе ккараб, яги берталъ унев вукӀун жинца расходал боцӀи хвезабизе, гӀарац хвезабизе ккараб, гьеб мехалъги гьеб тӀаса ккола, гьеб гӀузрулъун чӀола. Гурого, диналъул вацал, гьеб бакӀалда нилъеда бихьана, бичӀчӀана, берталъ ахӀараб мехалъ, хас духъе в личку хъван ахӀун лъазабураб мехалъ, тӀадаб буго берталъ ине. Элъ дица цо-цо чагӀаздехун махсаро гьабула: нужее пуланав имам, нужее пуланав гӀалимчи, пуланав чи берталъ вачӀинзе бокьун батанани, нужеца гъозухъе в личку хъвай. Гъозухъе цӀарккун ахӀе гъозухъе, яги битӀе пригласительный, гьеб мехалъ гъозул рачӀунин жалгойилан абун. Гъодинаб шаргӀалъул хӀукму букӀиналъха. Хадуб гьединго бертабалъ ахӀараб мехалъ инзе тӀалъизе кканани, цогиги кӀиго шартӀ рехсолеб буго гӀалимзабаз. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб бертин букӀунгутӀи, хас гьабун бечедал чагӀи ахӀараб. Гьеб бакӀалда инзе тӀадаб гьечӀо. ТӀадаб гьечӀо дол мискинзабиги цадахъ ахӀизегӀан. Гьеле гьединаб къагӀидаялъ нилъеца цо нилъер диналъул камиллъи хал гьабе, бацӀцӀалъи хал гьабе. Гьеб бакӀалдаги мискин-пакъирасул цӀунулеб бугеб хӀакъ нилъер исламалъ. Бечедал чагӀиги ахӀун толеб бертин, цинги кигӀан гъаб хӀалалаб батананигиха, кигӀан бацӀцӀадаб батананиги, мискин-пакъирзаби ахӀулареб, камуларо гьединал чагӀи, рукӀуна гьединал чагӀи. Гьеб мехалъ гьеб бакӀалда инзе тӀадаб гьечӀо, гъол мискин-пакъирзабазул хӀакъ цӀунун. Ва гьединго цинги жив берталъ ахӀараб мехалъ, ахӀараб къо букӀин бертадул тӀоцебесеб къо. Цо къо, кӀиго къо, лъабго къо кьолеб бертин бугони, гьеб мехалъ тӀоцебесеб къоялъ ахӀаралде гурони инзе тӀад гьабун гьечӀо гӀалимзабаз. Ва хадусебги шартӀ буго гьедин цинги ахӀараб мехалъ ахӀиялъе жаваб гьабизе тӀалъизе кканани, гьеб берталъ букӀунгутӀи шаргӀалъ гьукъараб мункараб хӀарамаб жо. Жагьи-къи батананиги, Руччаби бихьинал данделъун кьурде хат батананиги, шаргӀалъ хӀарам гьабуралъун бугел цоги-цогидал лагьвиял алатал. Гьеб батананиги, цинги гьениб хӀалтӀизабулеб шаргӀалъ хӀарам гьабураб меседил букӀа, цинги гӀарцул, сереброялъул букӀа цӀарагӀ посуда батан, гьеб батананиги, гьеб мехалъги гьеб жо ккола мункараб жо. Гьеб бакӀалде инчӀого чӀезе гьеб мехалъ гӀузру буго. Хадуб цо гьадинаб хӀукму буго нилъ кантӀизе ккараб. Гьединаб хӀарамлъиги букӀун, жив гъове иналдалъун, жив гъове вачӀиналдалъун, гъоб бакӀалъ гъоб хӀарамлъи гьабичӀого толеб бугонани, гьасул хӀурмат гьабун, гьасул адаб гьабун, гьеб мехалъ шаргӀалъ бихьизабула чиясда гъове инзе. Гьелъ, диналъул вацал, цо хал гьабе гьадинаб жоялъул. Нилъеда вихьула, прямо бихьичӀонаниги цо-цо видеороликалда ватула, пуланав, масалалъе, имам, пуланав цо диналъул чи. Ва гӀадамаз берал чӀвар кьула, гьав аниве кин ккарав, ас ани щиб гьабулеб? Яги гъолда релълъараб цоги-цогидал жал абула гъозде. Рес буго гъав чи гъов вукӀинзе, жив гъове вачӀиналдалъун жиндир хӀурмат гьабун, гьаб компания, гьаб природа батананиги, бертин батананиги, день рождения щиб батананиги, жив гъове гӀахьаллъиялъ гъоз хӀарамаб жо гьабичӀого тезе хьулалда арав чи ватула гъова. ВукӀинзе рес буго гьедин. Гьедин инзе тӀалаб гьабула, тӀадаб гьабула хӀатта жеги. Дов ХӀажиясул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, хӀукуматалъул заманха динги гьукъараб, цинги къанагӀатги мехтуларев, гьекъоларев чи гьечӀеб заман. ХӀажиясул МухӀаммад, ГьоцӀалъи ХӀажиясул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, гьев лъаларев чи гуро, я диналъул загьираб гӀелмуялъниги, цинги тӀарикъаталъул батӀинияб гӀелмуялъулъниги кутакав чи вукӀана гьев. Гьанже жиндир васасул рокъоб гьекъолеб, мехтулеб компания букӀин лъарабго вахъун инеги ун, гъозул компаниялда бакьулъ гӀодов чӀолаанила гъов. ВачӀараб мехалъ васасги гьекъелищ, вачӀараб мехалъ гъов гӀалимчи, кӀудияв чи вачӀараб мехалъ хутӀаразги гьекъелищ? Гьаб гъобасан жамагӀат нахъе инегӀан гьагъаб бакӀалда гӀодов чӀолаанила гъов. Гьанже тӀаса борцанани, сразу хӀукму бугоха, гьекъолеб компаниялда кӀудияв гӀалимчи инзе бегьилищин абун. Инзе бегьулищин гуро суал буго гъоб бакӀалда, инзе ккола гъоб бакӀалда, жив иналдалъун гъозго хӀарамлъи гьабулеб, гьабичӀого толеб бугонани. Яги, масалалъе, гӀадамазул уровень букӀуна батӀи-батӀияб. Нилъеца бицунаха политикайила абун, гьаб диналда жаниги хӀалтӀизабизе ккола политика. Жеги цӀакъ кутакалда гьеб хӀалтӀизабизе ккола диналда жаниб. Масалалъе, мунагь букӀуна гьитӀинабги, мунагь букӀуна кӀудиябги. Дицаги, валлагьи, дун гӀадинасги, валлагьи, чанги нуха, чанги бакӀалда берал къанщана гӀиси-бикъинаб жоялъе. Лишь бы, хасго байбихьудаха, гьекъечӀого букӀине, лишь бы бихьинал руччаби данделъичӀого рукӀине, цогидаб ахӀулеб толеб жолъун жинца берал къанщана. Гьеб жо шаргӀалъул хӀукму ккола гьедин гьаби. Гьелъинги гьеб батӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро. Гьанже ав гъове вачӀиналдалъун щибниги жоги хисулеб гьечӀонани, вачӀа вачӀунге, вукӀа вукӀунге гъова. Гьезего гьечӀев гӀадин гъобго хӀарамлъиги гьабулеб бугонани, гьеб мехалъ ав гъове инзе бегьуларо шаргӀалда, гьеб мехалъ хӀарамаб буго. Гъове вачӀун хадусал гурин лъазеги лъачӀунани гъодинаб жо букӀин гъоба. ШаргӀалъ чиясда абула, дуца гьезда абе. Дуца гьазда бице, гьеб жо бегьуларо, гӀолохъаби, бегьуларо, жамагӀат, диналъул вацал. Дуца абураб гьабунани, гьабун букӀина, гьабичӀунани, асда абула васда нахъе айла абун. Нахъе инзе рес гьечӀунани, къаси мех букӀина. Цинги тӀабигӀаталъул гьурал пулеб, цинги кутакалда чанхун цӀад балеб гьединаб жо букӀина, асе зарал щолехъа нахъе анани. Гьеб мехалъ гъова чӀелила гьав чи, тӀадги рекъечӀого, гъозухъги гӀенеккичӀого. Гьеб жо жакъа жеги хӀакъикъаталда магӀарухъ гӀебеде, росабалъ гӀебедеха. Гьал бертаби гьабиялъул суал, алхӀамдулиллагь, шаргӀалъул нухдасан гьабулеб буго, цо-цо чагӀаз ракӀ-ракӀалъги гьабулеб батила. ХӀакъикъаталда диналъул нухги къваригӀун, нухги цӀехун, хъизан-рукъалъе баракатги къваригӀун. Цо-цо чагӀи ратизе рес буго, ратугегиха гьел. Гьаб цо дибирзабазул рахъалъан, доба имамзабазул рахъалъан давление букӀун гьабичӀого гӀолеб гьечӀо гьадинилан абун гьабулел. Гьезиеги гьедин гьабунги гьеб мадар буго. Киризе букӀинароха. Мунагь гьаги кколеб гьечӀоха. Гьанже эхирахун жегиги ругоха гъодинал хутӀелал иш гъозда абилебали, гъоло гъодинал бакӀазда мун гӀагарав, мун рагӀи билълъарав чи ватанани гъоб жамагӀаталда жани, гӀагарлъиялда жани, хъизан-рукъалда жани. Диналъул вац, нахъеги абулеб буго лъабабизеги, дуда тӀадаб буго гьаб бакӀалдеги ун, мун вачӀиналдалъун гъоба хӀарамлъи толеб бугони, гъобе инзе дуда тӀадаб буго. Дица эзда абун букӀана, эз гьабичӀо, щиб дица гьабила абун, квер хьвагӀун тун, гьеб жо бегьуларо. РакӀ унтизе ккола. ГӀагаразда хадур ракӀ унтизе ккола. Лъималазда хадур ракӀ унтизе ккола. Кьурса гъоркье вортулев чи. Нахъасан векерун ахӀи бан щиб гьабунги нилъеца гъо хвасар гьавизе хӀаракат бахъула. Гъоле гъодасан цӀал цӀикӀкӀун гьабизе ккола гьабги. Гьаб дагьабги кӀудияб, дагьабги хӀинкъи цӀикӀкӀараб кьуру буго чи вортулеб. Ва цогиги тӀаде абизе бокьараб жо буго цоги гьадинаб жо. Диналъул вацал, жакъа нилъер заманалъ баккараб унтил абилица гьалда. Цо роолил заманалъ дихъе бачӀана пригласительный. Мун ахӀулев вугила сватовствоялдейила абун. Дида битӀун абунани, гъоле гъоб рагӀиха, сватовство абураб рагӀи дихъе гъодинаб бакӀалде ахӀи тӀоцебе бачӀараб букӀана. Дида ракӀалде ккана гьал чагӀазул ригьнал суалги тӀубан бугин, ясалъул рагӀиги ун бугин, васасесинги рагӀиги щун бугин, бертинабиялъул хабарги букӀинчӀин, щиб жодайила аб абун. ЦӀехараб хал гьабураб мехалъ, ахӀулев вуго дун баргъичбаялде, баргъичбаялъул официально залги ккун, гӀадамалги данде гьарун гьабулеб тадбиралде. Диналъул вацал, нилъеца доб байбихьуда, гьаб исламалъул байбихьудаха, гьал хӀарамал бертабиги гьарун, гӀадамал ругьунлъараб заман, гьанже гьебги тун, гьаб цояб гьабизе, исламалъул нухасан гьабизе халкъ ахӀулеб мехалъ, нижеда гӀадамаз абураб жо Аллагьасда лъала. Бищун мадараб рагӀи буго нижеда абулебха, рихӀиялъул бицинчӀого. Гьеб жо умумузул букӀараб жо гуро гьеб. Умумузул гӀадат гьадинабги-гьадинабги букӀана абун. ЛъикӀ буго. Доб лъикӀаб жо гьабулеб мехалъ ракӀалде щолаан умумул кутакалда. Жакъа нужеца абе дида, гьаб сватовство абун, гьадин залалги ккун, тӀубараб къоги кьун, бертин гьабулеб гӀадинаб жо гьаби гьеб букӀанищ умумузул? Гьеб жо кколищ исламалъул нух? Бугищ цогӀаги, батанищ нужеда, рагӀанищ? Я асхӀабзабазул, я аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелда релълъарабниги жо. ГьечӀеб мехалъ жакъа щай абуларел лъицаниги гьеб умумузул букӀараб жо гуро, жибго тейила абун. Гьанже магӀарухъ гьеб жеги щун гьечӀо, щвезеги хъван батугеги. Амма цо гьадинаб жо буго, хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман санна суннатан саййиатан, фалагьу визругьа». Щив чи вугониги жинца квешаб лъикӀаб гуреб нух гӀадамазе нухлъун бихьизабун, гьесие буго гьелъул мунагь. Жинца гьабуралъул ва жинда нахърилълъун гьабуралщиназулги къиямасеб къо чӀезегӀан, гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Жибго гьес сватовство абураб жо шаргӀалда борцанани, дица гьеб жо гьукъараб жо гуро абулеб бугеб. Гьеб жо буго букӀинчӀеб жо. Гьеб жо буго нилъ цогиги нухалъ лишний рукӀинчӀел расходал гьаризе тӀамулеб жо. Дида лъала, гъо цебеккун рукӀараз гъодинаб жого гьабичӀого тун букӀарабани, цо рес гьадав вугев чияс гьабуна гъоб. Гьанже гъозул гӀагарав гьавги вуго. Гьанже гьав хӀинкъулев вуго, жинца гьабичӀони жинда гӀайиб щвела. Яги жудур яс гьадинай йигин абила. Яги нужер вас гьедин гьеб жо гьабизе кӀоларевищ? Гьале гьадинажасан хӀинкъун, цогиги нухалъ тӀамулел руго пакъирал эбел-эмен рукӀинчӀел расходал гьаризе. Нужеда лъала дидаса лъикӀ, шагьаралда гӀебеде гьединал залал кквезе кканани, бащдаб лъагӀелалъ гуро, лъагӀелалъ чанги-чанги эбел-инсуца гӀетӀги бихьун, захӀматги бихьун, хъулухъалдаги хӀалтӀун щвараб букӀун гъозияб гӀарац, цо къоялъ хвезабизе гьеб жо шаргӀалъ беццулеб нух гуро, кигӀанго гъоба хӀарамлъи гьечӀонаниги. ХӀарамлъи гьечӀонани гьеб хӀукму букӀинха, хӀарамлъи бугонани щибха гьабилеб? Жакъа шагьаралда гӀебеде гьединал жалги гьарун хӀарамлъи гьечӀеб бакӀ чан хутӀулеб бугеб? Нижеца имамзабаз кутакалда хадур лъугьун, жамагӀатазда бичӀчӀизабун, кин-кинниги цо пуланаб жо, гӀадат билълъараб жо, гьанже лъугӀан абун ккараб мехалъ, гьаниса раккун рачӀун вас цогиги жал. Дида гӀажаиблъи лъаларо. Гьанже гьеб маргъичабиялда хурхун, жакъа шагьаралда гӀебеде нилъер нужеда бихьулеб буго, бердаца гьеб буго киназего. Гьаб телефон бакке цохӀо, набирать гьабе, запрос кье гьаб бакӀалда. «Сватовство Дагестанила» абураб жо. Бусурбабаз гьарулел ругел жал. Уже дагьдаккун бачӀун буго унти магӀарухъеги. Ясалда, жеги магьари лъечӀей ясалда, бахӀарас, жеги рос гурев чияс жинца баргъич бай. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد». Нужер цоясул босун ботӀролъ маххул рукӀин къазаби чиясе бигьаяб букӀине бугила къиямасеб къоялъ. ЛъикӀаб бугила гьесие гьеб. Жиндие хӀалаллъуларей гӀаданалда хъваялсайила абун. Жеги магьари лъун гьечӀо. Дица гьеб гӀаги абула, ле, магьари гӀаги лъе, вас, кӀалъачӀого чӀолел гьечӀо жакъа нилъер васал-ясал, телефонал руго. Чанги-чанги эбел-инсуда жеги WhatsApp абураб жого лъалебги гьечӀо. Гьелъ магьари лъениги маслихӀат буго гьеб бакӀалда, гьединагӀаги гьабилинги абулеб буго. Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда бицаралда гӀамал гьабизе. Халалъун ккани гӀайиб гьабуге. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.